Tur hende tabata sa cu un dia e virus lo yega Aruba, mirando nos posicion geografico. Como cu nos ta dilanti di porta di Venezuela y Colombia, cu si tin e virus, tabata evidente cu lo dura poco prome cu e yega aki. E Departamento di Salud Publico a anuncia cu a haya e prome casonan confirma di Zika. Ma un Zika importa. Dia 10 di februari nos a haya resultado di muestra nan bay Hulanda y berdad cuatro caso confirma positivo pa Zika. Esaki nan ta caso, e minister tambe bisa caba, di personanan cu a biaha, a bishita entre otro Brasil, Colombia y Venezuela. Y e persona cu a bira malo, dus nan a trece e virus practicamente cu nan. Anto nan a bira malo na Aruba y sanger a wordo tuma, dus nan a wordo notifica zodanig, sanger a wordo tuma y esaki a wordo manda dus Hulanda pa confirmacion. Banda di esey, berdad, nos tin mas notificacion tambe, dus desde december pa aña pasa te cu awor aki na nos bay bisando, nos tin un total di 64 meldingen, for di cual cu 30 di esakinan tambe ta personanan cu a biaha, cu a presenta sintoma, pero esakinan no ta confirma pa laboratorio como Zika. E reto na Zika no ta facil. Tin 33 pais, cual 27 na Sur America y Caribe, cu tin virus. Zika ta existi desde hopi aña caba, pero a bira popular back na Brasil, despues di Campeonato Mundial di Futbol. Ora a cuminsa e problematica na Brasil, aña pasa, Departamento di Salud Publico, cu hopi responsabilidad, a avisa, awor aki, tur caso, cu tin keintura, dolor di joint, wowitis, rash, entre otro, no ta considera como un Zika potencial. Sea cu ta bin for di Aruba mes o ta bin di afo. Pakico, pa nos por evita lo maximo cu Aruba lo por bira un problematico riba nos region. Y esey ta loke nos ta haci. Nos a fortalece mas y mas e parti di control di vector, no? Cu te hasta, no solamente pa motibo cu awor aki tin secura, sino cu ora GKMB haci inspeccion, nan a nota cu tin un bahamento drastico di criadero di sangura na cas. Ademas di esey, a fortalece un biaha mas, un continuidad e parti di posibel potencial criadero na di sangura, Aedes aegypti, entre otro, na hotel na. Y esey tambe a bin arbeid. Tambe acerca cu medida di prevencion mester continua, specialmente awor cu nos sa cu tin casonan confirma na nos isla. Pa e parti di biahero, nos ta keda no ta pasobra cu tin nos tin cuatro caso importa. Un hende cu ta biaha awor aki no mester ta tene precaucion mas. Anto nos ta keda stress riba e parti einan pa e momento cu bo ta biaha, keda bay cu repelente, purba di no wordo pica. Y Dr. Salazar a menciona caba, dokter, por fabor, e momento cu bo ta duda, bo por yama DBZ tambe, nos por intercambia y tuma e casonan aki toch, pa wak si acaso por tin un caso un verdenking, un caso sospechoso y of por tin mas caso den un cas. Dus nos keda pidi pa e meldingnan keda sucede y tambe pa biaheronan keda cauteloso y si bo ta biahando den tempo akinan, corda bay cu repelente, manga largo, carson largo, tur esey ta keda mescos. Hecho ta cu enfoke mester ta prevencion di criadero, pasobra si no tin criadero, no tin sangura. Y si no tin sangura, no tin ni Zika, ni chikungunya y ni dengue tampoco. E focus cu ta importante, loke ta preveni. Nos tin protocol TBC y nos tin protocol tambe si acaso toch e Zika bin, tambe nos tin protocol y nos a papia cu tur instancia necesario. No solamente cu ATA y AHATA, ma tambe nos tin tur sorto di discusion y preparacion cu profesional, entre otro cu specialista, y sigur tambe cu ginecoloog, pa mi ta e parti mas importante pa cu da bise fonan y sigur ta e mensahe di nos awe mainta ta e prevencion. Y prevencion por solamente cu ayudo di pueblo. Por responsabilidad gobierno tin, si, ta berdad, pero pueblo tambe tin su responsabilidad pa yuda su mes y pa yuda su prohimo. Pues na momento cu e persona na cas no ta tene bo cas, bo cas limpi, unda cu tin di criadero di sangura, bo ta bezig ta promove malesa. Y no pa bo mes, no pa bo prohimo tambe, pa tambe pa bo bisiña. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Entre e dengue, chikungunya y Zika, mester bisa cu Zika ta esun di mas suave y menos peligroso. E reto mas grandi ta pa mas bien pa e hende muher na estado. P'esey mester tene extra cautela pasobra e por tin efecto di formacion di baby den barica di mama infecta cu Zika.